Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kappia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Parikutko ni adingmo. Apay ngata aruamna ti mangisangpet iti dina kukua? Sigurado a linibasna dagidiay. Ania kadi manen ti insangpetna, Nang? Nabnabsog ti bagna nga imbatina, sa rimmuar. Kinitak no ania ti linaon ti bagna, ket agduduma a notebooks ti kaadalanna. Ay. An-anuenna ngay dagidiay? Adda pay nagnagan ti kaadalanna. Unay metten ti kabsatko. Sapay koma ta agbaliw metten no pudno a kasdiay ti aramidna, Nanang. Wen ngarud, anakko, ta ni, kababain ti kasdiay nga ar-aramidenna. Imbag ta simmangpetka, anakko. Apay aya nga agisangpetka iti saanmo a kukua? Ania manen ti nakitayo nga insangpetko, Nanang? Adu ti nakitak a notebooks idiay bagmo. Kaasi met ti akin-notebook kadagidiay. Mano met laeng dagidiay? Bassit laeng met. Uray pay, kasanon ngay no agripaso dagiti kaadalam? No sika ngay ti alaenda ti notebookna, saanka kadi met a masurong? Bassit laeng met, kunak manen. Ay, anakko, disiplinaam ta bagim. Madi ti kasta nga aramidmo. Bimmalbalasanganka nga agala ti dimo met kukua. Anianto laengen ngay ti ibagada kenka? Notebook laeng met. Bassit laeng a banag daydiay. Ay na, saan a bassit laeng a banag daydiay, anakko. Agsakit ti nakem ti akinkukua. Alaem ketdin, maibilang a basol dayta. Madlawko ket kumarkaro ti panagal-ala ni Verna kadagiti saanna a kukua. Awan, dika pakasiksikuran. Di pay agriri dagiti akinkukua, sika ketdin ti agriri. Bassit la a banag daydiay. Dayta ket ti madi kenka. Imbes a tulonganta diay anakta a mangikkat iti madi nga aramidna, panuynuyam met. No ang-ay wenno kalding ti innalana, nabalor aya, notebook laeng met. Kitaem man, lakay. Napateg ti notebook iti maysa nga agad-adal, ta pagreviewna dayta, dagiti naisurat iti notebookna. Pinungarada siguro a isu a pinidotnan. Maysaka met, konsintidor. Naiwaraman wenno saan, saan a rumbeng nga alaen. Kaasi met ti akinkukua. Irikepkon ti roomtayo, ngem apay a dika pay la rummuar pay? Birbirokek tay notebookko, sir. Awan metten ket daddani pay eksamen. Nangikabilam kadi iti notebookmo? Apay a sapulem? Adda met dagitoy nayonna, sir. Kurang metten iti maysa a notebook. Awan met ti makitak a notebook kadagiti rabaw ti pangikabkabilanyo iti notebooksyo. Wen ngarud, sir. Pinanawak la itay. Awanen ti pagreviewak. Ala, makireviewka laengen iti notebook dagiti kaadalam. Asino ngay ngata ti nangala? Pagreviewakon ngay. Nabayagakon nga agun-unnoy iti panagayatko kenka. Ngem dinak met la sungbatanen, Soledad. Pasensiakan, ngem inkarik iti bagik a masapul a mapagadalko pay ti kabsatko a ni Verna sakbay a makiasawaak. Saan pay met a pannakiasawa ti kidkiddawek, no di ket sungbatam koman ti panagayatko. Inton dayta kasar, ta saanak met nga apurado. Masungbatannak la ketdi, naragsakakon. Amangan no inton sungbatanka, ket asawa manen ti kanayonmo nga ibaga. Saanak pay a nakasagana a makiasawa, kunak manen. Ikarik, agurayak, agingga't nakasaganakan a makikallaysa kaniak. Diay, adda koma met talgedko kenka, a. Panunotek pay. Ipamaysak koma pay a pagadalen ni Verna. Ken kayatko a makaleppas sakbay dagita a banag. Kunam a nabiit pay a napukaw ti notebookmo. Ita, Libro manen ti napukawmo. Diak man ammo, Nanang. Idi pay nga adda agtatakaw idiay pagadalanmi, kanayon nga adda mapukaw. Ay, kanayon la ketdin a mapukawanka iti gamit idiay pagadalan. Kanayonak met a gumatang. Kuna ti maysa a kaadalak a ni kano Verna a kaarrubatayo ti nakaiggem iti librok sakbay a napukaw. Ah, isu ngata ti mangal-ala kadagiti gamitmo idiay pagadalan? Kasano ngata a maammuak no asino ti agtatakaw, Nanang? Nakitak a pimmanaw ni Verna idiay balayda, Nanang. Innak man idiay balayda. Ania ti aramidem idiay no awan met ni Verna a kunam? Adda laeng kayatko a duktalen, Nanang. Ay, kasano koma, anakko? Ania ti aramidem? Amangan no ania ti pagawatan dagiti kabbalayna. Masapul a duktalek no agpayso nga isu ti nangala iti librok. Nangina daydiay a libro. Ala, inkan. Ay, sayang met nga agpayso ti libro. Koma a, no sagsasangagasut laeng ti bayad daydiay a libro. Nakaumayka met, Basang. Awan ni Verna no isu ti masapulmo. Nakitak a pimmanaw, Nana. Imbagana nga adda kano ti librok iti ayan dagiti gamitna. Mabalin kadi nga umayko alaen, Nana? Saanko met nga ammo dayta a libro, Basang. Mabalin kadi nga umunegak, Nana? Ta kitaek dagiti gamitna. Sige, umunegka, Basang. Dayta bassit nga istante ti ayan ti gamitna. Kitaem dita. Agyamanak, Nana. Ala, makaammokan a mangkita, ta adda aramidek dita kusina. Addaka ditoy kusina. Asino ti nakitak dita salas? Saan met a ni Verna? Ni Fe a kaarruba. Kitaenna kano ti librona iti ayan dagiti notebook ni Verna. Langgongka a bakbakitan. Apay a binay-am a mangkita kadagiti gamit ni Verna? Kasano no makitana dagiti innal-ala ni Verna a gamit dagiti kaadalanna? Ah, ne, kunana met ngamin nga imbaga kano ni Verna a kitaenna ti librona iti ayan dagiti gamitna. Pudno ngata nga imbaga ni Verna? Imposible! Dagiti gamitko a napukpukaw. Pencil case, eraser, notebooks, coin purse, panyo, ken adu a notebooks dagitoy. Ah, ni, adda pay nagnaganda. Alaek ti libro ken notebookko. Adda kadi ti librom, Basang? Adda, Nana. Innalak pay ti notebookko a napukaw. Adda gayam kenkuana, Nana? Saanmo kadi nga ammo nga adda kenkuana dayta a notebook, Basang? Saan, Nana. Agraman daytoy libro, napukaw. Ngem adda nakaibaga a ni Verna ti nakitada a naudi a nakaiggem. Kasta kadi, Basang? Ay, pasensiakan, balasangko. Alaek ngarud, Nana. Masapulko ngamin dagitoy. Dagiti dadduma a gamitko a nakitak ditoy, saankon nga alaen. O sige, innakon, Nana. Nakitam? Nakitana ket ngarud dagiti adda iti ayan ti gamit ni Verna. Dika la ket nagpanunotan. Ngem rumbeng laeng nga alaenna ta kukuana ket ngarud. Masapulna a kas iti kunana. Ngem iwaragawagto ti inana a tinakaw ti anakmo dagiti gamitna. Panagkunak ket husto ti inaramidko. Saan a rumbeng nga aguman ti kukua ti sabali. Ngem maibabain ti anakmo agraman datao. Kayatmo kadi nga awaganda ti anakta iti agtatakaw? Panuynuyanta kadi ti anakta iti madi nga aramidna? Bimmalbalasangan nga agala iti saanna met a kukua. Sika met ti masabatko, Fe. Naggapuam kadi? Dita balayyo, Manang. Mapukpukaw dagiti gamitko idiay pagadalan. Innala gayam ni Verna. Ania? Adda kadi ni Verna dita balay? Awan, Manang. Nagpakadaak ken ni Nana Norma nga innak kitaen ti gamit ni Verna. Isu dagitoy. Kasano nga ammom nga adda ken ni Verna? Adda nakaibaga a ni kano Verna ti nakitada a nangala. Ay, pasensiakan, adingko, a. Saan a bale, ta naalamon. Imbatikon dagiti dadduma a gamitko a nga adda kenkuana. Idi pay a mapukpukaw dagidiay, manang. Ania dagidiay, ading? Pencil case, eraser, ballpen, panyo, ken dadduma pay. Adda ngamin naganko nga insuratko kadagidiay a gamitko. Isu a mabigbigko. Nay, adda met iggemmo a libro ken notebook, anakko. Intedna kadi met laeng? Awan ni Verna idiay balayda, nanang. Adu pay idiay ti agduduma a gamit ti kaadalanmi. Imbag a, ta pinalubosannaka a nangkita. Imbagak lattan a nga imbilin ni Verna nga uray saan. Ay, nagalasen. Agtatakaw a babae. Masdaawak nga adda kenkuana dagiti dadduma a mapukpukaw idi a gamitko. Ay, dimo kadi nadnadlaw nga isu ti mangal-ala kadagiti gamitmo? Saan met, nanang. Manipud ita, adaywak daydiay a Verna. Rumbeng laeng. Kitaem dagiti gamitmo, ta amangan no adda manen agpukaw. Innala ni Fe dagiti gamitna nga innalam. Ania? Immay daydiay a Fe ditoy balay? Apay nga intedyo? Damagem a ken ni Nanang no kasano nga innalana. Nanang! Ayanyo? Apay nga intedyo ti gamitko ken ni Fe? Masuronka nga innalana ti gamitna nga innalam. Apay nga innalam ti gamitna? Kukuak dagidiay, Nanang. Apay nga intedyo? Imbagana nga adda nakaibaga nga innalam. Kunana a kitaenna kadagiti gamitmo. Apay a pinalubosanyo a nangkita kadagiti gamitko? Kukuak dagidiay! Impakitana kaniak dagiti nakasurat a naganna kadagidiay. Kunana pay a kukuana dagiti dadduma nga adda dita gamitmo. Ngem diay laeng notebook ken libro ti innalana. Mistake ti inaramidyo. Apay a pinalubosanyo a kinitana dagiti gamitko? Ania kadi ti marikriknam ita, anakko? Masayanganka wenno nabainanka gapu iti napasamak? Amangan no adda madi nga ibunga ti inaramidyo, Nanang. Sigurado a nabainan ni Verna. Wenno masayangan kadagidiay. Sika man ti mangibaga, anakko. Madi kadi ti inaramidko? Maawatankayo, Nanang. Mayat ti inaramidyo. Ngem ti parikut, no ania ti ibungana ken ni Verna. Kasta met ti imbaga ni tatangmo. Amangan kano no itsismis ti ina ni Fe ti napasamak. Sigurado nga itsismisna. Nalaing a makimarites daydiay a baket. Ha? Ania ngay ti aramidek ita? Adda iti kuartona ni Verna. Nasakit la ketdi ti nakemna. Ngem dina met ngarud kukua ti libro ken notebook. Sigun iti nabasak, tapno saan kano nga agsakit ti nakem ti kasta a tao, ikkam kano iti banag a pakaragsakanna. Kas koma iti ania? Makitam ita ti inaramidmo. Inwaras ni Eva nga agtatakaw ti anakmo. Kuna ngamin ni Fe nga adda kano pammalubos ni Verna a mapanna alaen ti gamitna iti ayan ti gamit ni Verna. Naglakadaka nga al-allilawen. Awan kano met ti imbagbaga ni Verna. Panagkunak ket awan dakesna iti inaramidko. Para kaniak ket rumbeng laeng daydiay. Rumbeng para iti sabali a tao, ngem pagdaksan met ti anakmo. Kasano ngay a mapagbalbaliwta ti anakta no kastaka met? Naimbag ta nasabatka ditoy dalan, sika agbibigbig. Gapu kadi ta innalak ti gamitko idiay balayyo? Im-immayak aya idiay balayyo a nangala iti gamitmo? Idiay pagadalan ti nangalaam iti gamitko. Adda aya inal-alak a gamitmo? Ugurim man ta ipungotka man lang. Ay, ay, ay! Ibatam ti buokko! Annayko! Ha? Ania ti makitak idiay dalan. Ay, ay, agurayka man. Mangalaak iti pang-or, ta innak man pang-oren daydiay a babai. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauloan, Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon a mapukawan iti gamit idiay pagadalan ni Fe, ket adda nakaibaga a ni Verna ti mangal-ala. Napan ngarud ni Fe iti balay da Verna, ket ti ina ni Verna ti nadanonna. Innalana ngarud dagiti gamitna. Ket idi naammoan ni Verna ti napasamak, nakapungtot daytoy. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauloan, Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ha? Ania ti makitak idiay dalan? Ay, ay, ne, agurayka man. Mangalaak iti pang-or, ta innak man pang-oren daydiay a babai. Hoy! Hoy, babai! Ay, idarumka iti inaramidmo iti anakko! Agdardarad ti kinaramutam! Trespassing dayta anakyo! Apay a simrek idiay balaymi? Innalana ketdin ti gamitko! Kukuana dagidiay nga innalam! Ay, agtatakawka! Imbag ta immaykayo, nanang. Impungot ken kinaramutannak ketdin ni Verna. Apay nga impungotnaka? Imbagana a kukuana kano ti libro ken notebook-ko. Ket adda pay nakasurat a naganko idiay. Oh, apay nga agtartarayka? Ania ti napasamak kenka? Kinamatnak ni Nana Eva iti pang-or, Tatang. Apay a kinamatnaka? Ay, idarumko dayta nga Eva. Siak ketdin ti lukuen ti sinalbag a bakbaketan. Imposible a kinamatnaka no awan ti makagapu, Verna. Masuronak ken ni Fe, isu nga impungot ken kinaramutak, manang. Ania? Apay a nagaramidka manen iti nayon ti basolmo? Apay a nayon ti basolna a kunam? Maysaka man! Tatang, ammotayo nga innala ni Verna dagiti gamit ni Fe. Adda ngarud karbenganna a mangala. Ita, isu pay ti nangdangran ken ni Fe, Tatang. Alaem dayta libro ken notebook-mo a nasuratan iti naganmo, ta mapanta iti ayan ni Kapitan. Inta agdarum. Ngem, naapgas ti rupak a nakaramutan, nanang. Husto! Tapno makitada ti nakaramutan a rupam. Naapgas. Mapanta pay iti doktor, ta mangalata iti medical certificate a nadangran ti rupam. Multaenda la ketdi ti awanan bain a babai nga agtatakaw. Inta ngarud iti doktor, ta naapgas ti rupak, nanang. Nagtadem ti kukona a nangkaramot iti rupak. Ay, kaslanto ketdi kulduroy ta rupamton. Ay, ay, pabayadak iti nangina ti inaramidna. Ay, makaammoda pay iti gastos iti doktor ken agas. Kasano ita daytan? Adu ti kaadalanyo a nangpaneknek nga innalam ti librona. Adda pay nagan ni Fe a nakasurat iti libro ken notebook-na. Kunak no rabakko laeng ti panangalak, ta bassit laeng met a banag. Ania ita ti pagmulta ken pagbayadmo iti agas, kasta metten iti doktor? Ammom met nga awan trabahomi ken ni tatangmo, anakko. Dika koma met ngamin agar-aramid iti saan nga umno. Bassit laeng met ti sueldok, adingko. Isu laeng ti ar-aramatentayo ditoy balay. Ita, kapilitan nga agutangak. Apay a diak maawatan ti bagik? No adda makitak, saanko a malapdan nga alaen. Adda kenka a mangdisiplina dita bagim. Pakaisagmakam dayta nga aramidmo, adingko. Apay nga adu kadakayo ti mapukpukawan iti gamit ditoy pagadalan? Adu ti nakitak a notebooks ken dadduma pay idiay balay da Verna, sir. Adu a panyo. Mabigbigko a kukuak diay dadduma, ngem saankon nga innala, sir. Dakami, sir. Kanayon nga adda met mapukaw. Mabigbigmo kadi dagiti kukuam a nakitam idiay balay da Verna, Fe? Wen, sir. Adda istante idiay a nangikkanna kadagiti banag nga innal-alana. Nalabit nga innal-alana dagidiay, sir, ta adu met. Ket ita, naglangan, ta mabain siguro. Ket ibagak kadakayo, nalabit nga adda sakitna, nga agala lattan iti saan a kukua. Idarumtayon a, sir, tapno saan a maruam. Saan. Iti kasdi a klase ti sakit, saan a panangidarum ti pannakarisutna, no di ket pannakaawat. Aw-awatentayo kadi lattan nga uray taktakawannatayo, sir? Saanyo pay a husgaan. No adda pannakabalinna ket tulongantayo tapno agbalbaliw ti kaadalanyo. Imbag ta nasabatka ditoy asideg ti pagadalan. Apay, manon nga aldaw a saan a simsimrek ni Verna? Ha? Naglanglangan kadi, sir? Ti ammok ket sumsumrek. Masapsapaak met ngamin a mapan agtrabtrabaho. Bagbagaam, ta umay agadal. Sayang, umadanin ti panagturposda. Sige, ta bagbagaak, sir. Adda atapko, ma'am, nga agala lattan iti saan a kukua. Kasta met ti atapko, sir. Ket datayo nga adda iti aglawlawna ti makatulong kenkuana tapno agbalbaliw. Agyamanak ta maawatanyo ti kasasaad ti kabsatko, sir. Wen, ma'am. Ket sapay koma ta agbalbaliwen. Ken pakibaga a sumrek koma iti pagadalan. Madanaganak, ta saan metten a rumrummuar ni Verna. Kanayon nga agkulkulong iti kuartona. Nabainan wenno nasakitan siguro a, nanang. Ania ngarud ti aramidentayo? Dayta ngarud ti parikut ita, nanang. No madipres, madi ti itdenna kenkuana. Ay, nagrigat ti kastoy. Babai pay met ngarud. Ngem no apay a kasta ti aramidna, adda sakitna nga agala. Nakasango lattan iti lamisaan. Ngem kasla adayo ti ayan ti panunotmo? Adda ibagak kenka, Willie. Ket sapay la koma ta maawatannak. Ania kadi daydiay? Kasla nadagsen la unay. Ni ngamin Verna, adda aramidna nga agala lattan iti saanna a kukua. Ania? Kasta ni Verna? Wen ngarud. Sapay saan a nasayaat no paayen wenno pabainan ti kakasta. Saanka kadi a kumayakay kaniak gapu iti kasdi a kasasaad ti kabsatko? Napudno ti panagayatko kenka. Amin a napateg kenka, napateg met kaniak. Agyamanak ngarud ta mannakaawatka, Willie. Agkulkulong latta kadin ni Verna dita kuartona? Adda pammabasolko kenka. No dimo binay-an a simrek ni Fe, saan koma a kastoy. Ad-adda kadi a panuynuyam ti anakta iti madi nga aramidna? Kasano koma a mapagbaliwta no kastaka met? Napagbaliwmo ngarud iti inaramidmo? Saan kadi a madi ket la ngarud ti nagbanaganna? Ay, agpadakayo a diak matukod a panunoten no ania a klase ti adda dita panunotyo. Dika man a bakbaketan. Ania nga ita ti mariknam, ta agkulkulong ti anakmo? Oh, Willie! Sika kadin dayta? Uy! Sika met, Carl. Oh, nabayag a dita nagkita. Nagkaadalanta iti kolehio. Ngem ita laeng manen nga agkitata. Wen, ditoyak a mangisursuro. Apay a nakaumayka met ditoy? Adda man sabsabungek ditoy. Malagipmo kadi ti gayyemta a maysa itan a psychologist? Wen. Guidance counselor iti maysa a pagadalan. Apay kadi, bro? Diay kabsat ti ar-armek. Adda sa sakitna. Agala iti saanna a kukua. Ket kayatko a tulongan. Malagipkon, bro. Adda met estudiantek a kasta ti ugalina. Agnagan iti Verna. Ha? Verna met ti nagan ti kabsat ni Soledad. No kasta, maymaysa ti kayatta a tulongan? Masapul nga allukoyek ni Verna a mapan agadal tapno makaturpos, Nanang. Namin-adun a kinasaritak. Ngem mabain kano a mapan idiay pagadalan. No kasta ngarud, kasaok laengen ti prinsipal iti sabali a pagadalan, ta umakar laengen idiay. Padasem a kasarita, anakko. Bareng maallukoymo ti kabsatmo. Saan ket a dayta agkulkulong lattan dita kuartona ti ar-aramidenna. Wen, Nang, innak kasarita ni Verna dita kuartona. Dimo kadi kayat ti makaturpos iti panagadalmo? Kaykayatmo kadi laeng ti nakakulong ditoy kuartom? Mabainak nga agpakita idiay pagadalan, Manang. Nakasaritakon ti prinsipal idiay sabali a pagadalan. I-transferkan idiay. Agtransferak, Manang? Wen, adingko, ngem ikarim kaniak a liklikam ti agala iti dimo kukua. Sige, Manang. Ikarigatak a labanan daytoy a kababalinko. Nasayaat no kasta. Napategka kadakami, isu a tulongam met dayta bagim, adingko. Disiplinaem dayta bagim. Maaramidko ngata, Manang? Adda met laeng kenka dayta no kayatmo. Ikagumaam a liklikan ti agala iti saanmo a kukua. Ania kadi ti alaem a kurso inton ag-enrollka iti kolehio? Saanak pay a nakadesision, Nanang. Matikawak iti kurso. Masapul nga agdesisionkan, ta umadanin ti panagi-enroll. Dua ngamin ti pagpilpiliak a pagbalinan, Nanang. No saan a psychologist, psychiatrist. Ay, kabaelantayo kadi dayta a kurso, anakko? Nagnginasa met. Padasek ti agtrabaho, ta in-inutek ti agadal, Nanang. Ngem, saan kadi nga ad-adda a mabayag ti panagadalmo no kasta? Anusakon a. Adda met dagiti tarakenyo a baboy. O, di ilakoyonto. Isu pay a makatulong kaniak iti panagadalko. Tay ar-arungaenko ngay kenka, Soledad. Awan kadi pay namnamak? Pangngaasim kadi a, ta kaasiannak. Tapno dimo met kuna, adda namnamam. Ngem saan koma pay nga ita. Ikkannak pay iti sumagmamano a gundaway. Oh, maragsakanak. Ta adda ngarud namnamak kenka. Makitak ngamin a napinget ken nasingpetka. Kas kenka ti arapaapko nga agbalin a makatakunaynayko iti biag, Willie. Pakaragsakak la unay ti panangibagam nga adda namnamak. Ay-ayatenka unay, Soledad. Ita ta nakaturposkan iti senior high, ikarigatanka a pagtuloyen idiay siudad, ta awan ket ngarud ti unibersidad ditoy ilitayo. Agpayso a pagtuloyennak, Manang? Wen, adingko, ikagumaak, ngem ikarim nga igaedmo ti agadal. Ammom met a bassit laeng ti sueldok a kas crew ti fast food ditoy ilitayo. Agabangak ngarud idiay siudad, Manang? Wen a, alangan met nga ag-commute-ka ket medio adayo. Agbalinak met ngarud a city girl, Manang. Ngem agadal ti papanam idiay, saan ket a mapan agpasiar. Dimo koma sayangen ti rigatko a mangpapaadal kenka. Yamanek, ta uray bassit ti sueldom a kunam, pagadalennak idiay siudad, Manang. Nanang, adda nakadamagak nga agadal kano met ni Verna idiay siudad. Ay, ni kadi Soledad ti mangpaadal? Saan met a makatrabaho ni tatangna, Ta nakaro ti rayumana, ken agtagibalay met ni nanangna. Isu siguro a, nanang. Imbag kadakayo a, ta adu ti baboyyo, ken adda pay trabaho ni tatang. Sige. Ta mapankanto itulod idiay terminal ti bus, ta agpasiudadka a mapan ag-enroll. Ditoyen ti pagtugawam iti uneg ti bus nga agpasiudad. Makitam kadi ti immuneg, nanang? Da Verna ken Manang Soledad. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagsabat da Verna ken Fe iti dalan, ket impungot ken kinaramutan ni Verna ni Fe. Indarumda ngarud ni Verna ket nagmulta. Nabainan ni Verna isu a saanen a rimrimmuar iti kuartona. Inay-ayo met ni Soledad babaen iti panangiyakarna iti sabali a pagadalan tapno matulonganda nga agbaliw. Imbagana a pagtuloyenna iti kolehio idiay siudad. Iti met terminal ti bus, nagrana da Verna ken Fe. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ay, ditoyen ti pagtugawam. Ditoy uneg ti bus nga agpasiudad. Ha, nanang, makitayo kadi ti immuneg? Da Verna ken Manang Soledad? Agpayso ngarud a mapan met idiay siudad dayta nga agtatakaw. Nalabit a, ta adda met dakkel a bagna. Pagabanganna ngata ngay? Ay, ti ammok a ket adda kabagian ti amana idiay siudad. Nalabit nga idiay nga agabang. Nalaklaka siguro ti abangda idiay. Imbag man ta adda kabagianda idiay siudad. Apay a nagrupangetka manen ditoy uneg ti bus? Diak sa makapagteppel. Kammeteksan ti rupa dagita agina. Ania kadi manen ti pagrurudam? Kitaem iti tugaw iti makannigid, da Fe ken ti inana. Saanka manen nga agaramid iti pakadadaelam. Saan kadi a mapanka agadal? Saanka koma manen a makiapa. Lapdam dayta riknam. Awan ti nasayaat a masakbayam no kastam laeng. Ay, anakko, kitaem a nalaing dagita gamitmo, a. Amangan no addanto manen agpukaw. Wen, nanang. Saankon a baybay-an dagiti gamitko. Rumbeng laeng. Dimo la ammo. Amangan no adda agtatakaw iti aglawlawmo. Kasla adda pangpangeganna. Pangngaasim ta liklikam ti makiapa. Awan pagbayadko no mamultaka manen. Wenen, makapasuron ngamin dagita, nangruna dayta a baket. Anusam, ta sika ti makabasol. Disiplinaem ti bagim, kunak manen. Immunegen ti driver ken konduktor. Dandanin agrubbuat ti bus. Sige, ta rummuarak ngaruden. Agsingsingpetka, a? Sige, a. Kitaem dagiti gamitmo, ta rummuarakon, anakko. Agandaren ti bus. Wen, nanang, saankayo nga agdanag. Suronkon dita a baket. Agpangpangeg. Intonkon, induronkon dita ruangan ti bus tapno maipasubsob. Naipaluganmo kadin ni Verna, anakko? Wen, nanang, ammoyo kadi a naglugan met da Nana Eva ken Fe iti bus? Agpasiudad ngata met ni Eva, anakko? Saan, nanang. Nakitak nga immulog kalpasan nga immulogak met iti bus. Ken inanawak itay ni Verna, ta kayatna a kammeten dagiti agina. Ha? Ay, unay la ketdin ni Verna. Agaramid kadi manen iti paggastusan? Imbagak ngarud kenkuana nga awan kuarta a pagbayadko no mamulta manen, Nanang. Imbag la ketdin ta rimmuar iti kuartona idi inay-ayom. Wen ngarud, Nanang. Ken sapay koma a ta mapagadalko pay. Sapay mano laeng met ti sueldo. Ala, ilakokon ti kadaanan a kuentasko, ta isu pay nga aramatenna nga agadal. Ania? Ni, sapay tawidyo met daydiay, Nanang. Saan a bale, anakko. Basta mapagadalta la ketdin. No adda laeng ditoy balay, awan ti nasayaat a masakbayanna. Sapay adda sadsadotna. Mapanka kadi manen iti ayan ti ar-armem, bro? Wen, bro. Bareng nasayaat ti maganabko ita. Narigat no sumukoak a dagus, bro. Wen, ket kumusta diay kayattayo a tulongan? Ni Verna? Immalis met iti pagadalanna. Isu a sabali a pagadalan ti pagturposanna. Dina kano kayat ti sumrek iti sigud a pagad-adalanna. Isu nga inyakar ni Soledad. Dayta ngarud ti imbaga ti kabsatna idi immayna impakada ti kabsatna. Madlawko a nasingpet met daydiay a Soledad. Agpiliak aya iti saan a nasingpet? Ha? Mamatiak iti pangasmo, bro. Ha? Hello, anak. Kumustan ngay ti kolehiala? Ay, saanka kadi met laeng a marigatan? Saan met, Nanang. Nakitak ni Verna iti unibersidad nga ayanko. Sabali laeng a kurso ti al-alaenna. Ay, ania kadi a kurso ti al-alaenna? Iti education building met ti napananna. Masiguradok a kinamaestra ti ad-adalenna. Kasta kadi. Imbag a no dina manen takawan dagiti kaadalanna idiay. Ammok payen ngay, Nanang. Gayyemek ti maysa a makitkitak a kaadalanna. Ket maammoak no taktakawanna ida. Sige. Ket agan-annadka dita, ken agadalka a naimbag. Hello, Verna. Nakaawagka met. Kumustaka ditan? Mababainak ditoy, ta nagpipintas ti cellphone dagiti kaadalak. Idinto a siak ket keypad laeng, Manang. Anusam bassiten, ta ti pagmatrikulam ti ad-adda nga isakadko. Umut-utangak payen no kasdiay nga agbayadka iti abangmo dita. Diak payen iruruar ti cellphone-ko ditoy pagadalan. Anusam a, tapno makaadalka. Makaawagka la ketdi, mabalinen. Iremediom koma ti gumatang iti cellphone-ko, Manang. Kasapulak unay. Gumatangkanto no adda trabahom. No ita, awan pay ti igatangko. O sige, bye. Daysa met kabsatmo ti immawag, Soledad. Wen, Tatang. Marigrigatan da tao a mangisaksakad iti panagadalna. Ibagana ketdin nga igatangak kano iti kabarbaro a cellphone-na. Saan kadi a cellphone-na ti inaramatna nga immawag? Wen, Tatang. Ngem mabain kano, ta isu laeng ti de-keypad ti cellphone-na. Kayatna kano diay touch screen. Igatanganyo a iti kayatna a cellphone. Ni, ania ngay ti igatangko, Tatang? Nangnangruna pay met a nga ibirokak diay pagmatrikulana. Dagiti babayadanna idiay pagadalan. Kasanon, no isu la nga agpayson ti saan a touch screen ti cellphone-na, alaman? No kayatmo nga igatangan iti touchscreen a cellphone, mangtedka ngarud iti igatang. Mangin-insultoka kadi? Ammom met a diak makatrabaho. Ammom met la gayam a saanka a makatrabaho. Apay ngarud a panuynuyam ti kayat ti anakmo? Ket no isu laengen ti agselselpon iti kasdiay. Ay, maka-text ken makaawag la ketdi, mabalinen. Saan kadi a nangnangruna ti panagadalna? Saanyo a maawatan ti kasasaadna. Agpadakayo a saan a makaawat. No adda la ketdi itedmo a paggatang iti baro a cellphone, ora mismo, innak gumatang. Ngem awan met. Apay a nalidayka? Adda kadi maitulongko? Dandani man ngaminen ti panagbabayad ni Verna idiay pagadalan. Saan nga umanay ti kuartak. ta gimmatangak iti agas ni Tatang. Pautanganka, ta adda pay met kuartak ditoy. Agpayso? Pautangannak? Adda nga agpayso kuarta ni Nanang. Ngem no daydiay a kanayon ti aramaten ni Verna, maibus a dagus. Nagrigat nga agpayso a sapulen ti kuarta. No adda man, nagbiit met a maibus. Nangruna no saan nga ammo nga in-inuten. Dayta ngarud ti madlawko iti kabsatko. Dina ammo ti agimped. Nakagasgastador. Adda nakadisso a cellphone iti lamisaan. Awan tao. Kartengak nga alaen ket rummuarak ditoy. Mapanak iti CR, ta ikkatek a dagus ti SIM card na. Partakak nga i-off tapno awan makaawag. Amangan no madlawda nga iggemko ti cellphone. Adda met laengen cellphone ko a sabali. Pabaliwakto ti casing na. Ken isukatko metten ti SIM card ko. I-reset ko a dagus. I-delete ko amin a kargana. Malagipko nga inlakom ti kuintasmo. Gumatangka iti cellphone ni Verna. Ket inton panagbabayad manen iti abang ken matrikulana, mabalinna kadi a pagbayad ti cellphone? Diay sueldo ni Soledad ngay. Agsueldonto manen a. Mano met laeng ngay ti sueldona? Awan la ngaruden ti mabatbati kenkuana. Tulongak met a ta kaasi diay anakmo. Oh, nagadu ket nga imbagamon. Maib-ibus manen ti agasmo. Ania ngay ti igatangmo? Panunotem met a. Mano pay a tawen nga agadal ni Verna? Saan a makatawen laeng. Pasensiakan a no naurnongen ti utangko kenka, Willie. Saanka met a singsingiren. Apay a madanaganka? Agyamanak unay gapu iti kinaanus ken kinasingpetmo. Ad-addan a napategka unay kaniak. Kasta ti panagayatko kenka, Soledad. Sige. Sungbatanka. Ngem kiddawek a saan pay koma a kallaysa ti ibagam. Ha? No kasta, agyamanak, Soledad. Bagkatek man nga isala. Ay, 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 dinak bagkaten. Amangan no maibbatannak. Saanka a maibbatan. Napigsaak a mangbagkat kenka. Tararara. Apo! Agingga't la payag ti isemmo, bro. Ania kadi ti makagapu? Talaga naragsakak, ta sinungbatannakon ni Soledad. Oh, kayatmo a sawen, dakayon iti nasingpet a balasang? Congrats, bro! Wen, bro, dakamin. Sika man ti nataer. Oh, adda kadin napasungbatmo met, bro? Sika met, bro. Kasano koma nga adda mapasungbatko? Ket diak met masango ti agarem. Kayatmo kadi ti malakayan a baro? Baak kunkunadanto kenkan. Ay, agaremakto met a, tapno saanak a malakayan a baro. Mangkitaakto iti mistisa wenno tay Amerikana. Imbag la ketdin, ta nalaing diay technician a nangbaliw kadagiti linaon ti cellphone. Inikkatna amin. Mangaramidak iti Facebook account ko, ta ag-Facebookak man met. Diak pay laeng mapan idiay pagadalan. Nagganas gayam ti ag-Facebook. Adu ti maam-ammom no maki-Facebook friend ka. Nagmayaten. Hello, anak. Nalpas kadin ti eksamenyo? Wen, nanang. Madamagko man, adda kadi dita ni Verna? Saan kadi nga agad-adal met dita siudad? Diak ngamin makitkita. Dinamagko idiay kaklasena, ket saan kano met a sumsumrek. Ay, awan met ti makitkitak ditoy. Apay ngata a saan a sumsumrek a kuna ti kaadalanna? Asidegkami ngamin iti kuarto ditoy boarding house. Isu a madamagko no dadduma. Diak met makitkita ditoy, anakko. Ay, diak met ngamin mapmapan idiay balayda. Apay ngata a saan a sumsumrek? Saan pay a naka-examine. Ay, kasta kadi, anakko? Amangan no adda laeng met napananna. Ne, apay a nagawidka, anakko? Saan kadi nga adda trabahom? Addan sa kano faulty wiring iti pasdek nga ayan ti trabahomi, Nanang. Nauram ti pasdek. Ah, kayatmo a sawen, awanen trabahom, anakko? Wen ngarud, Nang. Diay pay met fast food nga ayan ti pagtrabtrabahuanmi ti napuoran. Ay, kasanotayon ngay, anakko? Sapay bassiten ti nabati iti naglakuak iti kuentasko. Ay, kapilitan a nga agsapulak iti sabali a trabaho, Nanang. Adda tao. Inka man kitaen no asino, anakko. Wen, Nanang. Asino ti... Ha? Willie? Agyamanak ta addaka ditoy. Idi nadamagko a nauram ti pasdek, nagdanagak. Kasangsangpetna la unay, barok. Masdaawak no apay a simmangpet. Ta gayam, nauram ti pasdek nga ayan ti trabahona. Agyamantayo ta awan nairaman a tao, Nana. Wen met ketdi a, barok. Kapilitan nga agbirok iti sabali a trabahona. Adda kaluklukat a fast food chain idiay siudad, Nana. Ha? Agpayso? Wen. Ngem adayo idiay siudad. Agabang manen iti pagyananna no idiay, barok. Saan kadi nga adda boarding house ni Verna idiay, Nana? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti unibersidad, adda nakita ni Verna a cellphone a nakaparabaw iti lamisaan ket innalana. Iti sabali a bangir, nauram ti pasdek a pagtrabtrabahuan ni Soledad ket insingasing met ni Willie a mapan laengen agtrabaho ni Soledad idiay siudad. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Adda kaluklukat a fast food chain idiay siudad, Nana. Ngem adayo idiay siudad. Agabang manen iti pagyananna idiay, barok. Saan kadi nga adda boarding house ni Verna idiay? Ay, wen gayam, anakko. Maymayat manen tapno mabantayam ti kabsatmo. Ngem, sigurado kadi nga alaendak dita ibagbagam a fast food chain, Willie? Sigud a kaadalak ti manager. Sigurado nga alaendaka. Ta naibagana a hiring da iti empleado. Nasingpet daydiay. O sige, mapanta ngarud a dagus. Bareng dida pay nakaala iti empleadoda. Adda kano met iwar-waras ni Eva a saan kanon a sumsumrek ni Verna idiay pagadalan. Ha? Nakaammoanyo iti dayta, Nanang? Ken kasano koma nga ammo dayta ni Nana Eva? Saan ngata a maymaysa ti pagadalanda ken ni Fe nga anakna? Ha? Maammoakto ti amin no makapanak idiay siudad, Nanang. Kaanoka kadi a mapan idiay siudad? Kuna ni Willie nga inton bigat met laeng, Nanang. Ay, sapay la koma ta tsismis laeng ti agwar-waras a damag, anakko. No agpayso man dayta, sayang ti kuarta nga impawpaw-itko ken ti naglakuanyo iti kuentasyo. Diak la ammon a sawen no pudno man dayta nga iwar-waras ni Eva a sao. Imbag man ta nakaumaykayo ditoy boarding house-ko, Nanang. Ay, umayak met agpasiar ditoy siudad, a. Ay, nabayag a diak im-immay ditoy, kay. Awan klasek inton bigat, Nanang. Kaduaenkayo nga agpasiar. Ay, wen man ngarud, anakko. Ay, wen gayam. Agpayso kadi a saan a sumsumrek idiay pagadalanyo daydiay a Verna? Idi saankon a makitkita idiay pagadalan, dinamagko idiay kaadalanna, ket naibagana a saan kanon a sumsumrek. Ay, ania ngay ngarud ti ar-aramidenna ditoy siudad no saan a sumsumrek idiay pagadalan? Dayta ti diak ammo, Nanang. No saan a pudno ti iwarwaras ni Eva a saan a sumsumrek ni Verna, amangan no mapagsasawak daydiay a tsismosa. Lapdam ta bagim. Ammom met nga uray babai laeng ket napigsa. No induronnaka ngay? Napigsa a talaga diay dilana nga agmarites. Sika ngay, saanmo unay a mayaddang dagiti sakam gapu ta adda diperensianan sipud naaksidenteka. Sa pay agrayuma. Makapasuron daydiay a babai. Kasano no pudno ti imbagana? Ay, sayang ti kuentasko nga inlakok. Awan nagmamaayanna. Imbag ket ta saanko nga inted amin ti naglakuak. Mano dagiti natakawko a cellphone dagiti kaadalak? Ikabilko ditoy sirok ti kama tapno awan makakita. Inikkatko amin a SIM card da. Ngem, kasano ngatan daytoy? Idi naibaga ti maysa a kaadalak a nakitada a nagalaak iti cellphone, saanakon a simsimrek. Ta amangan no maiwaras a siak ti nangala. Ay, na-enjoyko metten ti nagselselphone. Addatan ditoy siudad. Agdiretsota kadi iti ayan ti pag-applyam? Mapanta pay ibati ti bagko idiay boarding house ni Verna. Sa maysa, mabisinakon. Inta pay agluto idiay, ta satanto mangan. Sige. Adayo kadi ditoy ti boarding house na? Asideg laengen, mabalintan a pagnaen. Adda ngata idiay ti kabsatmo? Amangan no adda iti pagadalan. Padasenta a. Kitaenta no adda idiay. Alangan met nga itugtugotta toy dakkel a bagko idiay pag-applyak iti trabaho. Mapanta ngaruden. Umtoy ta bagmo, ta awitek. Ha? Apay nga addakayo ditoy siudad? Ken apay dayta dakkel a bag? Nagtaraykayo kadi? Ha? Ania a nagtaray a sasawem? Agbirokak iti trabahok ditoy siudad. Trabaho? Ket diay trabahom ngay idiay ilitayo? Nauram ti pasdek nga ayan ti trabahok. Awanen ti trabahok. Kasano ngayen ti panagadalmo no diak agbirok iti sabali a panggedak? Apay ngay a ditoy boarding house ko ti nagdiretsuanyo? Ne, nalipatam sa metten a siak ti agbaybayad iti daytoy a boarding house. Paunegannakami pay, ta ibatik pay toy bagko. Ha? Ay, kua, sige, umunegkayo. Ala, adtoy, inka pay gayam gumatang iti mailuto a masida. Mangantayo pay, sakbay a mapankami idiay pag-applyak. Adda pay bassit papanak. Agsubliak met laeng ditoy inton madamdama. Mabayaganka kadi iti papanam? Saan. 30 minutosko laeng siguro. Adda la mapanko kasao maipapan iti trabaho. O, sige ngarud, agannadka iti papanam. Imbag la ketdin ta nakalukat ti boarding house ni Verna. No adda idiay pagadalan, urayenta nga agingga't sumangpet. O, sige, honey, ha? O, sige. Pimmanawen ni Willie. Ngem, apay ngay nga adda ni Verna ditoy boarding house na? Saan a simrek? Ah, ikabilko man pay ti bagko iti sirok ti kama. Ni, ania ti kasla nadalapos ti bagko iti sirok? Kitaek man. Ha? Cellphone dagitoy? Nagala manen ti saanna a kukua? Adtoy ti ginatangko a lames, manang. Apay dagitoy a cellphone? Nagalaka manen iti saanmo a kukua? Ala, inka isubli dagita. Manang. Gapu kadagita, saanakon a simsimrek. Amangan no ania ti aramidenda kaniak idiay pagadalan. Kababain. Ammom gayam a kababain. Ngem apay nga inaramidmo? Naguutangak. Nag-overtimeak tapno adda laeng aramatem. Inlako payen ni Nanang ti kadaanan a kuentasna. Ngem kastoy ti inaramidmo? Saanka a simsimrek? Sayang ti bannog ken arapaapko para kenka. Dimo pay tinulongan ti bagim! Umapalak ngamin kadagiti nagpipintas a cellphone dagiti kaadalak, Manang. Gapu ta umapalka, nagaramidka ti saan a maiparbeng! Dimo pinanunot ti sakripisiomi ken ni Nanang! Ania ti napasamak? Apay nga agsinsinnangitkayo nga agkabsat? Ken apay dagita nagadu a cellphone? Dayta ti pagsakitan ti nakemko, Willie. Saan a nagadal ti inaramidna. Nagal-ala iti cellphone dagiti kaadalanna. Ket saan gayamen a simsimrek pay. Nala, husto. Saankan nga agladingit. Nakasaok ti gayyemko a psychologist. Mabalinna kano a kasao ni Verna. Psychologist? Saanak nga agbagtit! Imbagami aya nga agbagtitka, adingko. Kasaonaka laeng. Adda laeng damagenna kenka. Ngem saanka nga agbagtit. No kayatmo a sumayaat ti biagmo, tungpalem ti insingasing ni Willie. Wenno, kayatmo a sarsarungkarandaka laengen iti pagbaludan? Pagbaludan? Mabaludak kadi? No itultuloymo ti kasta nga aramidmo, mabaludka talaga. Makiasawaakon ken ni Willie, ta makaammokan iti biagmo. Nagsakripisioak, ngem dinak pulos kinaasian. Hello, Willie. Ayan kadi ti ibagbagam a tulongam? Ikuyogminto dita opisinam no bigat, bro. O sige, bro. Addaak ditoy inton bigat. Awan appointment-ko. Adda kadi posibilidadna nga agbalbaliw, bro? Adda. Nangruna no tulongan ti tao ti bagina. Parikutda ngamin ti ugalina nga agala lattan ti dina kukua. Disiplina ken pammagbaga ti kasapulanna, bro. Kangrunaan ti amin, ibaga a dayta nga aramid ket maysa a klase ti basol. Agsaritata ita iti nalapat. Ita, ta dikan sumsumrek. Kayatmo kadi ti agawid ta makitangdanka laengen nga agsekka? Adda agpatpatangdan idiay. Ngem inton malpas ti panagsesekka, awan manen ti pakitangdanam. Diak kayat ti mapan makitangdan nga agsekka, manang. Ania ngarud ti aramidem ditoy? Alangan met a maturog ken manganka laengen. Diak pay kayat ti agawid. Saanmo a namnamaen a pakpakanenka lattan ditoy siudad. Pagad-adalenka ngamin, ngem sabali met ti inaramidmo. Hello, anak. Kumusta ni adingmo dita? Pudno kadi ti tsismis? Pudno, Tatang. Nagal-ala iti cellphone dagiti kaadalanna, ken saanen a simsimrek pay iti pagadalan. Saanen a simsimrek, kunam? Wen, Tatang. Gapu iti suronko, ta masayanganak iti gastos ken bannogko, nadissuakon a. Apay ngay a dinissuam? Dika la maasian iti adingmo. Ania koma ngay ti aramidek, Tatang? Agkatawaak iti panangluklukona kadakami ken ni Nanang. Mabalin met a lapdanna ti bagina nga agala lattan iti kukua ti sabali a tao. Ania ngay ti aramidentayo ita? Diak ammo, Tatang. Ngem makiasawaakon ken ni Willie, makaammo metten iti biagna. No kayatna ti agadal, agtrabaho, ta pagadalenna ti bagina. Ania? Makalagipen a makiasawa diay nasingpet nga anakta, gapu ta nasaktan iti inaramid ti kabsatna. Saan pay koma a makias-asawa, a? Kasanotayon? Adda karbenganna a makiasawa, ta addan iti husto nga edad. Mabalin ketdin a paritam a makiasawa. No kasta, agawid kadin ditoy ni Verna? Ania pay ngay? Agbirok met a iti trabahona. Alangan amangan maturog laeng ti obraenna. Saanta met a maipaay dagiti aramatenna para iti bagina. Ania ngarud ti masakbayannan ngay? Anusanna ti bunga ti aramidna. Pagad-adalen, ngem dina met inggaed. Ay, awan pabpabasolenna. Nalpasen ti oras ti trabahok, mapantayon iti guidance counseling office ti gayyem ni manongmo a Willie. Saan koman, manang. Kababain ti mapmapan iti kakasta. Saan a kababain, adingko. Ti kababain ket ti agaramidka manen iti saan a nasayaat. Ikagumaakon ti agbaliw, manang. Namin-anon nga imbagam dayta. Ania ti kayatmo? Mapanta iti ibagbagak? Wenno yimpakek ti lupotmo ket agawidkan idiay balay ita met laeng? Ania ngay ti aramidek idiay balay, manang? Awan pay igatangko iti shampoo, bath soap, lotion, ken aminen. Met la gayam, isu nga agpilika. No ngamin agbirokka iti trabahom ditoy, amangan no agaramidka manen iti saan a maiparbeng. Sigurado a pagbaludan ti pagturongam. Imbag ta immayka ditoy boarding house, Willie. Inkam koma sapulen ti opisina ti gayyemmo. Asideg ti destinok ita. Ania, mapantayo kadin iti ayan ti gayyemko? Wen koma. Ngem saan ngata a nangina ti mabayadan? Saan? Gayyemko met daydiay. Imbagak a kabsatmo ti agkasapulan iti tulong. Sapay koma ngarud ta matulonganna ni Verna. Nalabes ngaminen ti aramidna. Sayang dagiti gastosmi a nangpapaadal kenkuana. Ngem sabali met gayam ti inar-aramidna. Saanka kadi unay nga agparparikut? Bumaketka a dagus no kasta. Naimbag laengen ta addaka iti biagko, Willie. Saanak a nagkammali a nagayat kenka. Pinaragsaknak iti dayta nga imbagam, honey. I love you. I love you too, Willie. Naimbag a bigatmo, napintas a dayag. Naimbag a bigatyo met, Apo. Ay na, dinak awagan iti Apo. Ta saanak pay met unay a lakay. Kasta kadi, sir. Pasensian, sir. Sakbay nga agsaritata, ibilangnak a maysa a kabsat wenno amam, tapno maibagam amin kaniak ti parikutmo. Wen? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauloan, Kappia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Lay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakadanon da Soledad ken Willie idiay siudad, ket nagdiretsoda iti pagdagdagusan ni Verna. Nakita ngarud ni Soledad ti inlemmeng ni Verna a cellphone nga inal-alana kadagiti kaadalanna. Saan a nalapdan ni Soledad ti bagina, ket nadisuanna ti kabsatna. Ta naammoanna a saan gayam a sumsumrek iti pagadalan ni Verna. Idi agangay, inay-ayoda ni Verna nga ipakitada iti espesialista. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauloan, Kappia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ay na, dinak awagan iti Apo. Ta saanak pay met unay a lakay. Kasta kadi, sir. Pasensian, sir. Sakbay nga agsaritata, ibilangnak kas maysa a kabsat wenno amam, tapno maibagam amin kaniak ti parikutmo, wen? Parikut? Ni, awan met parikutko, sir. Duata laeng ditoy, ket kayatka a tulongan. Saan kadi a saanmo a malapdan ti imam a pidoten ti banag a makitam? Saanka nga agbabain. Sakit dayta, balasangko. Ngem dika madanagan. Mabalin a maikkat dayta no la ketdi ta tulongam met laeng ti bagim. Idi pay la koma ubing ni Verna a tinubngarmo ti madi a kababalinna. Ngem saan met, ta pinanuynuyam isu a kasla kimmaro. Napateg ngamin kaniak ti buridekta. Isu a diak kayat a saktan ti riknana. Dayta ti kunada a biddut a panangipateg. Ti pudno a panangipateg, ket tubngarem ti madi nga aramidna tapno tumanor a nasayaat ti kababalinna. Kaano ngata a sumangpet ni Verna? Urayenta a no kaano, makaturposton ni Fe. Idinto ta saan ken ni Verna. Balasangko, napadasam kadin ti nagsindi iti posporo? Namin-adun, nangruna idi ubingak, sir. Pannakaay-ayamko ti posporo. Libasek ti posporo ni Nanang, ket innak agsindi idiay ruar. Ket napadasam kadin ti nasinit ti ramayna babaen iti apuyna? Wen, sir. Idi nasinitak, insardengkon ti nagabalbalay iti posporo, ta diak kayat ti masinit. Ti apuy ti posporo ket bassit laeng, ngem nasakit ti sinitna, saan kadi? Wen, sir. Uray bassit ket nasakit met ti sinitna. Ala, balasangko. Ikidemmo dagita matam ket panunotem a ti dakkel nga apuy ket puoranna ti entero a bagim. Ala, balasangko, agkidemkan. Ania ngata ti pagsarsaritaanda dita uneg? Nagbayagda met. Bareng makatulong ti kabsatmo iti pannakisarita ti gayyemko. Sayang ti nasayaat a masakbayanna, gapu ta dina nadisiplinaan ti bagina. Adda metten kasta a natulonganna. Idi kuan, nagadal kano met laeng, ket maysa kano itan a pulis. No makitak a nasaetto nga agadal, mabalinko manen a tulongan. Ngem no iyaleng-alengna manen ti panagadalna, sayang laeng. Namnamaek nga agbaliw ti kabsatmo. Imposible met a saan a mabagbagaan ti gayyemko nga espesialista. Hello, anakko. Kaano kadi nga agawid ni Verna? Padasenmi pay a paagasan, Nanang. Kayatna kadi ti agpakita iti doktor? Madama ti pannakisaritana, Nanang. Madi idi damo. Ngem imbagak a makaammon iti biagna no saan nga umannugot. Sapay la koma ngarud ta maikkatnan ti kasta nga aramidna, ti panagalana iti saanna a kukua. Obserbarak a, Nanang, no adda papanan ti pannakisarita ti gayyem ni Willie kenkuana. Sige, anakko. Ket sapay la koma ta agbaliw ti kabsatmo. Nay, sika met ti masabatko, Soledad. Ay, addaka met ditoy siudad? Dakayo met gayam, Nana. Ditoyen ti ayan ti trabahok, manipud nauram ti pasdek idiay ilitayo. Ay, adu met ti napukawan iti trabaho ken puesto idi nauram daydiay a pasdek. Wen ngarud, Nana, kaasi met dagiti nauraman iti laklako. Wen ngarud a. Ay, imbag a, ta adda nasarakam a dagus a trabahom ditoy. Wen ngarud, Nana, iti fast food chain met laeng ti ayan ti trabahok. Ah, ket ti kabsatmo ngay? Adda kadi met ditoy siudad? Wen, Nana, agbirok kano met iti trabahona. Trabaho? Apay, saan nga agadal? Agadalto siguro no magaget, Nana. Ita ta saanen nga agad-adal ni Verna, mayatka kadi a makikallaysan kaniak? Wen, Willie, panawenen tapno agkallaysatan. Addata metten iti husto nga edad. Agyamanak ta immannugotka met laengen. Nakitak ngamin ti kinasayaatmo, ket ammok a natalgedak iti sidongmo. Ibagakto ngaruden kadagiti dadakkelko ta dumanonkamin. Sige, Sika ti makaammo. Ita, ta addaka manen ditoy opisinak. Naparmatam kadi ti kasasaad ti malapunos iti apuy? Diak mailadawan no kasano ngata ti tuok ken sakitna, sir. Pudno ti imbagam. No ramay laeng ti masinit, marikna ti entero a bagim ti sakit. Kasta met no ania ti madi a maar-aramidmo, marikna ti entero a pamiliam ti pannakaibabain. Ha? Sir. Kangrunaan ti amin. Dakes ti agala iti saanmo a kukua. Impierno ti pagtinnagan, ken mauram amin met a bagim. Saan kadi a nasakit daydiay? Ha? Mauram amin a bagik, sir? Ramay laeng a masinit ket nasakit. Kasanonto laengen no entero a bagim ti mapuoran? Nadlawko a saan a matagtagari ni Verna manipud naggapukami idiay opisina ti gayyemmo. Mabalin nga agpampanunot ti kabsatmo. Maamirisna ti bunga ti madi nga aramidna. Sapay koma ngarud a, ta makaamirisen ni Verna. Awan papananna no di makaamiris. Basta kanayon a kuyogem a mapan ken ni Matt. Wen, ket iti mabiit, isaganaanta metten ti umadanin a panagkallaysata. Ay, magagaranak pay ketdin a madanonko man dayta a gundaway. Nagsabatkami ken ni Soledad dita kalsada. Ay, adda gayam met ditoy siudad. Adda gayam trabahona ditoy. Saanna kadi a kadua ni Verna, Nanang? Ay, saan met. Ngem dinamagko no adda met ditoy siudad, ket wen kano, agbirok kano iti trabahona. Kunakon ket a saan nga agad-adal. Agadalto kano no magaget, kuna ni Soledad. Mayat kadi ti pannakisarita ni Manang Soledad kenka, Nanang? Saan kadi a makapungtot? Ay, wen, nasayaat ti pannakisaritana. Isu a nasayaat met ti pannakisaritak kenkuana. Ay, saanko koman a kasarita. Ngem kayatko la a maammuan no ayan ti kabsatna. Saankami pay a nagsarsarita ken ni Verna, Nanang. Dikam pay nagkitkita. Awan kadi ti bakante a trabaho idiay ayanmo, Manang? Kayatmo kadi ti agtrabaho? Amangan no makaaramidka met idiay iti pakaikkatanta nga agpadpada. Ikagumaak, ta diak kayat ti mauram, Manang. Mauram? Ania kadi ti sasawemon, adingko? Nakuna ni Sir Matt a ti agala iti saanna a kukua, ket adda katukadna met a dusa, ti pannakauram. Maikarim kadi a saanka nga agaramid iti pakaikkatanta a dua? Wen, Manang. Saan a gapu ta diak kayat ti maikkat iti trabaho. Ngem, diak kayat ti mauram idiay impierno. Damo ni Verna nga agtrabaho ditoy fast food chain. Ikabilko ti kabarbaro a walletko. Idiay rabaw ti estante ti pangikabilak. Obserbarak no alaenna. Makitak ket makumikom met nga agtrabtrabaho. Ne, nakitana ti wallet. Agpammarangak a diak makitkita. Siputak no alaenna. Asino ti akinkukua iti daytoy a wallet? Alaenna koma, ta dalusak ti rabaw ti estante. Agpammarangak a diak nangngeg ti imbagana. Kitaek no ania ti aramidenna. Kumusta ni Verna? Saan kadi a nagala iti komporme idiay trabahoyo? Ay na, sapay koma ta agnanayonen a kastoy, honey. Inkabilko ti walletko iti rabaw ti estante. Ngem dina innala idi pinunasanna ti rabaw ti estante. Senyales dayta a makontrolnan ti imana. Maragsakanak, ket sapay koma ta agtultuloy a kastoy. Inton agsueldokayo, maragsakan la ketdi a makaiggem iti nagbannoganna. La ketdi a, Ket no kayatnanton ti agadal, ituloynanto met laeng babaen iti bukodna a ling-et. Kastoy gayam ti agsueldo, manang. Maragsakanak. Damo a sueldok daytoy. Naragragsakkanto pay no dakdakkel ti sueldom. Ti kayatko a sawen, dakdakkel ti sueldom no adda adalmo. Urnongek ti kuartak, ta ituloyko met laeng ti agadal, manang. Dayta ti kasayaatan a napanunotmo, adingko. Maymayat met laeng no adda maiturposmo a kurso. Wen, manang. Ket kayatko ti dumawat iti pammakawan kadagiti impapaayko kadakayo a sakit ti nakem. Uray saankan a dumawat iti pammakawan, adingko. Napakawandakan. Ti napateg ket ti panagbalbaliwmon. Ta masaktankami no makaaramidka manen iti madi. Dayta ti imbaga ni Sir Matt. Masaktan amin a miembro ti pamilia no adda madi nga aramiden ti maysa a miembro. Natulagen ti kallaysa da Soledad ken Willie. Umadanin ti panagkasarda. Kasla kaano laeng daydi ub-ubbaenta ti anakta. Ita, dandanitan a gubba iti agbalinto nga apota. Sapay koma a ta maipaayandata iti apoko. Ngem ne, dida pay la nagkaskasar, apokon ti ibagbagata. Ayna. Sika met ngamin ti immuna a nangibaga. Kastoy gayam ti rikna no umadanin nga agkallaysa ti anak. Wen ngarud. Ayna, agyamanta iti Apo. Ta babaen ken ni Willie, in-inut kano met nga agbaliw ni Verna iti madi a kababalinna. Naibagam kaniak a nagsabatkayo ken ni Nana Eva ditoy siudad. Adda pay ngata ditoy, manang? Ay, diak ammo, adingko. Medyo nabayag ngaminen diay panagsabatmi. Amangan no nagawiden idiay ilitayo. Apay aya? Kayatko a dumawat iti pammakawanda ken ni Fe, manang. Kayat a sawen dayta a nagbaliwkan, ket maamirismon ti nagbiddutam, adingko. Wen ngarud, manang. Ita laeng a maamirisko dagiti biddutko. Inton panagkallaysamin ken ni manongmo, agbakasiontayonto. Agawidtayo idiay ilitayo. Mapanakto idiay balayda, ket dumawatak iti pammakawan ken ni Fe. Imbag ta nakaumayka ditoy boarding house, Manong. Mabalin kadi ti agkiddaw? Oh, ania kadi ti kiddawem, adingko? Tapno ad-adda ti panagsinningedmi ken ni Fe. Maysa koma a kaduak nga agabay inton agkallaysakayo ken ni Manang, Manong. Oh, mapatgan ti kiddawmo, adingko. Inkanto kasarita, tapno ammona a maysanto nga abay inton agkasarkami. Uray alaentayo pay ti inana a maysa kadagiti ninang. Agpayso, Manong. Nagsingpetka talaga. Kasta koma met kasingpet ti matumpongakto. Ay na, ta agpasablog pay. Saan a pasablog daydiay, Manong. Pudno ti imbagak. Hello, anak. Naimbag man ta nakaawagka. Kumusta? Nasayaatkami latta met, Nanang. Adda metten trabahok. Dika kadin agiskuela, anakko? Agiskuelaakto no makaurnongak, Nanang. Maymayat met laeng no adda maiturposmo, anak. Immawagak, ta kayatko nga inton agkallaysa da Manang, maysanto met nga abay ni Fe, ken ninang kano met ni Nana Eva. Sige pay, Nanang. Adda parokiano. Bye. Ay, bye, anak. Ha? Pudno kadi ti nangngegko? Ania? Ay, diak la ketdi kayat nga agbalin a kumarek daydiay a salawasaw. Awan met ketdi ti dakesna, ngem masdaawak la unay. Imposible ti nasao ni Verna. Kagurana la unay dagiti agina. Uray siak, kagurak met ida. Ania ti naknakan ni Verna? Ta kayatna nga agabay ti numero uno a kabusorna. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania? Diak la ketdi kayat nga agbalin a kumarek daydiay a salwasaw. Awan met ketdi ti dakesna, ngem masdaawak la unay. Imposible ti nasao ni Verna. Ken no kagurana la unay dagiti agina. Uray siak, kagurak met ida. Ania ti naknakan ni Verna ta kayatna nga agabay ti numero uno a kabusorna? Dayta met ngarud ti pagsiddaawak. Permi agurana kadakuada. Ita, kayatna a kaduana nga agabay ken agninang payen ni Eva? Wenno, adda planona a mangbales kadakuada? No agibales, saanna koma nga irana iti kallaysa ti kabsatna. Mayat met ti plano ni Verna. Kayatna nga alaen kas abay ni Fe. Isu a nakunak nga agninang met ti inana. Mayat met ketdi, ta agkakaarrubakami ket ngarud. Ti agkaarruba ket agsisinnarana iti tiempo ti rigat. Magustuak met ti napanunot ni Verna. Wen ngarud, maipaneknek nga uray managbasol ti maysa a tao, adda latta panagbaliwna no maikkan iti gundaway. Ket sika ti kangrunaan a nangted iti pamuspusan tapno mapagbaliwtayo ni Verna. Agyamanak kenka, bro. Epektibo ti pannakisaom iti kabsat ni Soledad. Pakaragsakak no agballigiak, ta dayta ket ngarud ti trabahok. Dakkel ti nagbaliwan ni Verna. Bro, maysakanto nga sponsor inton kallaysami ken ni Soledad, ha? Ay ket areglado, a. Makapasiarak a di naoras iti sabali nga ili. Ngem, apay ngay? Gayyemko, anakek iti kasar? Awan dakesna, bro. Ket kayatko nga amin a gayyemko, addada inton kallaysak. Ala, ta ibagak kadagiti dadduma pay a kaadalanta. Hello, Tatang. Ita man pay, adakayo ti immawag? Masdaawak ngamin no apay a kayatyo nga agabay ti numero uno a kabusormo. Kagurak laeng idi ta nakulaapan ti panunotko. Ita ta nalawlawaganen ti panunotko, kayatko ti makikappia. Sika kadi daytoy kasarsaritak, Verna? Hello? Siak daytoy, Tatang. Didak kadi maibosesan? Imposible ngamin ti ibagbagam. Maymayat no makikappiatayo kadagiti kaarrubatayo, Tatang. No adda rigattayo, isuda ti kaasitgan nga umarayat. O sige, Tatang, ta ni adda pay parokiano. Bye! Apay a kasla natukawanka iti uleg? Dika met matagtagar idi ta suli. Inawagak ni Verna. Ket adda nagsiddaawak nga imbagana. Ania ti imbagana? Maymayat kano ti makikappia kadagiti kaarruba. Ta isuda kano ti umarayat no adda rigat. Adda met ketdi puntona iti dayta nga imbagana. Pagarupek pay ketdi itayen a saan a ni Verna ti kasarsaritak iti cellphone. Ay, sapay la koma a ta awan ti madi a planona. Kasla napudno met iti ibagbagana. Patiek a nakatulong diay kunada a panangipanda iti maysa nga specialist. Mabiit laeng, Fe. Agsaritata man. Ania ti ibagam? Dangrannak kadi? Saan. Dika koma agbutbuteng kaniak. Adda napateg nga ibagak. Ania kadi ti ibagam? Sakbay ti amin, dumawatak koma iti pammakawan kenka. Naglablabesak iti kallabes. Lipatem koman ti napalabas. Verna, adda kadi manen madi a planom? Kayatko ti makikappia kadakayo ken ni nanangmo. Makikappia? Dandani ngaminen ti kallaysa ni Manang Soledad. Mabalin kadi a kaduaka nga abay ken ninang met ni nanangmo? Ania? Hello, anakko. Ay, immawagka met. Kagapgapok laeng dita, a. Nagsabatkami ngamin itay ken ni Verna idiay tiendaan, Nanang. Ha? Ket pinagaramidannak kadi manen iti saan a nasayaat? Saan met. Nagkiddaw iti pammakawan. Agkakappiatayo kano, ta agabayak iti kasar ni Manang Soledad. Ken agninangkayo kano, Nanang. Ha? Agkumarikami ken ni Norma. Kasta kadi? Kasta met ti kunana, Nanang. Saan met a kasla idi a langana ti narungsot. Kasla met karnero itan a naamo. Na, pudno ngata dayta nga ipakpakitana kenka, anakko? Kasla imposible. Nagsabatkami itay ken ni Fe idiay tiendaan, Manang. Imbagak ti planok, ngem kasla saan a mamati. Ania ngay ti insungbatna kenka? Damagenna pay kano ken ni nanangna, Manang. Adda panagduaduada, ta dida pay nakita ti panagbaliwmo. Wen ngarud, Manang. Ngem inton makaawidtayo, ipakitak kadakuada a saan a siak diay agtatakaw ken ap-apira. Saan a bale, ta awagak ni Nanang. Bagaannanto ni Nana Eva tapno mamatida. Sige, Manang. Patienda no ni Nanang ti mangibaga. Hello, anak. Imbag ta immawagka. Adda ngamin kayatko a damagen kenka. Maipapan kadi ti panagbalin nga abay ni Fe ken panagninang ni Nana Eva inton kasarko, Nanang? Pudno kadi, anakko? Saan kadin a kagura ni Verna dagiti agina? Saanen, Nanang. Diak ammo no ania ti inaramid ti gayyem ni Willie. Dakkel ti nagbaliwan ni Verna. Ay, imbag man, anakko. Nasayaat ngamin daydiay a tao ken relihioso pay ni Sir Mart. Isu a binagbagaanna ni Verna, Nanang. Ah, kasta gayam. Ket awisenyo kadi met inton kasaryo? Wen, Nanang, maysa met nga sponsor. Ala, bagaanyonton da Nana Eva. Sige ngarud, anakko, ta innak bagaan ida. Bye. Umayak man ditoy balayyo, Eva. Nay, ita man pay. Napateg sa met ti gagaram. No aniaman ti saantayo a nagkikinnaawatan, lipatentayo koman, ket agkakappiatayon, ta agkakaarrubatayo met. Ay, nalakaak met ket a kasasao. Ay, ania kadi ti gagaram? Total, agkakaarrubatayo met. Maysaka koma a ninang inton kasar ni Soledad. Agkumaritanton. Agabay met ni Fe. Ay, ammo kadi ni Soledad dayta? Dayta ti kalikagumanna. Isu nga immayko indanon. Ay, ket, ala, agkumarita ngarud. Agyamanak ngarud a. Kumare kunakon, ta dita met lat papananna. Wen a, kumare. Naggapuka kadi iti balay da Eva? Wen, immannugot met nga agninang, ken agabay met ni Fe. Sabagay, agpayso met ti imbaga ni Verna nga agkakaarrubatayo. Isu a datayo ti agsisinnaranay. Wen met ketdi a. Mayat no ti agkakaarruba ket agtitinnunos. Sabagay a. Nagmadi nga agpayso ti agkaarruba nga agginginnura. Saantayo koma met a nagiginnura no saan a gapu iti innala ni Verna a gamit ni Fe. Agpakadatan iti bosta, ta agawidta idiay ilitayo. Kagiddanta kadi ni Manong Willie nga agawid idiay lugartayo, Manang? Umunatan, ta inta pay agdalus iti aglawlaw. Saan a kabaelan da Nanang a dalusan ti aglawlaw. Wen nga agpayso, Manang. Kasdiay met ni Tatang, marigatan nga agkuti gapu iti sakana. Wen ngarud a, isu nga in-chat-ko ni Willie nga umunatan nga agawid. Nasingpet a talaga ni Manong Willie. No dina insingasing ti ipapanko iti klinika ti gayyemna, mabalin a diak pay la nakaamiris. Ket ammom, gapu kadagiti nasayaat a galadna, ad-addan nga inayatko ni manongmo a Willie. Ay, nagbakasionkayo kadin ta nakaawidka, anakko? Wen, Nanang, semestral break mi ngamin. Inton panaga-enroll manen ti panagsublik idiay siudad. Immay met ket ditoy balay ni Norma. Kiniddawna diay inyawagmo a panagabaymo ken ti panagninangko. Immanugotkayo? Wen a, ta mayat met ti pannakisaritana. Pudno tay kunada a ti agkakaarruba, isuda ti rumbeng nga agtitinnulong no adda rigat. Sabagay, maymayat met laeng no agkakatunosan dagiti agkakaarruba. Hello, honey. Madanaganka kadi ta awanak pay? Kaanoka kadi a sumangpet, honey? Agkuyogkaminto ken ni Matt nga umay dita. Agmotorkaminto. Dina pay ngamin ammo ti turturongenna dita. Ne, agannadkayo a iti panagmotormo. Wen, honey, saanka a madanagan. Makasangpetkami dita a sikakaradkad. O, sige ngaruden, honey. Bye! Bye, honey. I love you. Adayo kadi ti simbaan a pakaangayan ti kasar idiay balayda? Saan met unay, bro. Igid ti kalsada ti balay da Soledad. No igid ti kalsada ti balayda, diay la ngaruden luganko ti aramatenta. Isu met laeng ti pangluganan a mapan idiay simbaan no madanon ti kasarmo. Maymayat manen, bro. Ti kunak ket agmotorak a mapan idiay simbaan. Ni laeng Soledad ti aglugan iti bridal car. Ania? Nakabadoka iti bado ti groom a nakamotor? Ania koma ngay ti dakesna? Saanko met a tinakaw ti motor. Inton bigaten ti kasar, ngem apay nga awan pay ni Willie? Wen ngarud, Tatang. Ne, adda nagsardeng a lugan dita ruar. Amangan no isu daytan. Mabiit laeng ta innak kitaen, Tatang. Nagdadakkel met a karton dagitoy. Kuna diay nagideliver a kawkawes kano dagiti abay. Adda met ngaminen kaniak ti gown-ko. Sige, tulonganka a mangyuneg, Manang. Masapa kano nga umay ditoy dagiti abay, ta ditoyda balay kano nga agsukat. Awagam ngarud amin ida a, ta masapada nga umay. Ditoy kano nga umay diay makeup artist. Ay, umay koma met ditoy a ni Willie. Alas 10 pay met ti kasaryo. Masapanto siguro a, Manang. Ay, nagsapaka metten a nagriing, anakko. Masapul a masapaak kano a mapan idiay balay da Verna. Ta masapa kano dagiti ag-make-up. Adda kano idiayen dagiti bado ti abay, Nanang. Ay, ket inta ngaruden a, ta diay pannaka-make-up-mo. Itaak laeng nga agabay iti kasar, Nanang. Ket iti pay dandani nagbalin a kabusormo. Ngem ita, saanen, ta nakikappia met. Nasingpet met idi nakisao kaniak, Nanang. Saan a kas idi a suplada. Apay nga awanka pay la ditoy? Alangan a siak a bride ti umuna idiay simbaan. Addakamin ken ni Matt ditoy simbaan, honey. Umaykayon. Ha? Addakayon dita? Kunak no umayka pay ditoy balay. Sorpresak met a, honey. Agur-urayen ti altar a sumaklanganta. Umaykayon. Sige ngarud, honey. Umaykamin. Bye! Apayen a matartarantaka? Intayon, ta adda kano ni Willie idiay simbaan, Nang. Alas 10 ti kasar. Idinto ta awan pay alas 9. Maymayat met laeng diay makainana met a ti bride, sakbay a mangrugi ti kasar, kumare. Sabagay, ala, intayo ngaruden, tapno saan a diay padi ti aguray kadatayo. Nakasaganatayon sa met aminen. Ay, wen, kumare. Ay na, kablaawankayo a dua. Hey, agbiag dagiti nobio ken nobia. Agyamankami unay, Ninang. Kablaawankayo. Sapay koma ta mataginayon ti ragsakyo. Maragsakanak unay, ta ita ti kallaysada, Manang. Nagkakapiatayon. Intayo aminen idiay balay. Ta mangan ken agraragsaktayo amin kas maymaysa a pamilia. Intayo amin iti balay, kakabsat, kukumare, kukumpadre. Ditan papagayam ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kappia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagparangan dagiti papagayamyo iti radio a kas kada Mary Ann Nalica, Teresa Calay, Mary Jane Castro, Emily Calica, Virgie Peclay, Roger Ramirez, ken toy pagayamyo, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.